Kmal ungil tutau e Salvador, e kmal mesaul er tia el techall el mo sebechek el mei, e kuk kora provide a bebil er a information el kirel tia el issues, tia el issue er a mo open er a season er a maml me a kemedukl. A kumdasu e ng ungil el taem el kid a mesaod er ngii, me tiang a dirrek el ua el kora ungil el techall el mo er a rechad er a beluu el me a ungil information, me ng sebechir el kora omes aika kid el policy e meruul a decision. Me a kot el uchul e Salvador e ak mainly in three el tekoi a soak el mo meruul er chelechang ngar tiang, ak mo mengedecheduch el kirel tia el compromise, sel propose el compromise bill el president a uldereklii el mo er a rechad er a Senate, e ngak a oldubech er tia kid el compromise. E a number two, ak dirrek el soak el mo mengedecheduch el kirel a sel mle original llach el senators a mle propose er ngii. E sel bo kungedecheduch er sei ak mo give a ikel reasons el why e se er a loker a rechad er a Senate el uase tia mla mo sebeched el open er ngii, e aki dilu el uase oi, mla mo sebechel, e ng soak mo olecholt aika kid el data, me a lechub a ikel result er a ikel omesuub el milkedmokl. El mo sebechel me ng kora mo er ngii sei kid el understanding er a rechad er a beluu el uase ngera me a resenators a milkedmokl er tiang. Ak feel el ng kora tia el klou el discussion el kirel tiang, I feel uase ng kora mle telkib el unfair el mo er a rechad er a Senate, le ng kora sel kora mle betok el uldesuir a rechad a uase tirka el chad er a Senate a kmal mekngit el chad el di mle kiu el uase me de open er tiang, bo lak aika er a beluu er a Belau. E a lechub a rechad er a Senate a uleumera el uase ng sel bo lebetok e ng kirel bo er ngii a taem el sebeched el open me ng a ldu me te mirruul er a llach. So kumdasu e ng important el bo de discuss aikei. And then finally, ng di sel bo lemerek aike kid el discussion e ng sebeched el di open er a ngii el mo er a question, alta ng betok a kora concern me a question er a rechad er a beluu, me ng kumdasu e ng ungil taem el dengar tiang e de kora discuss. Me a kot el uchul e tia el compromise, el propose el compromise el bill el send er ngii a president el mo er a olbiil, a ldu me ak uase kumdasu e ng ungil uldasu a ng ua el ngar er ngii sel kora sebekreng el uase maybe a situation er a ngar er a mong a diak el ua chelechang, maybe ng betok a mo ngerang el sebechel el mo orullii tiang me ng mo diak el sustainable a lsekum kede di open er ngii el 2 months, me ng ua el kora se ka mluut el omes a ikel beches el data e mrellii a kmal ungil report el obengkel a ikel recommendations. So tia el ua el kora compromise, el propose el compromise el bill president a uldereklii el mong a kumdasu e ng achieve er sel kid a oumera er ngii el uase ng kede nguu sel precautionary principle. Sel uase a lsekum ng kora ngar er ngii a telkib el sebekreng er kid, e me de err on the side of caution. E tiang a, tia kid el uldasu a dirrek el dulu ousbech er ngii se er a dosaod er a Jellyfish Lake a while back el dulu uase ng kirel close, ng kirel open, e sel, sei kid el uldasu el uase a lsekum ng diak de sal 100% sure, e me dousbech er sei kid el precautionary principle. Ng di dirrek el dmu, a kumdasu a ldu me tia el propose el bill el send er ngii a president a dirrek el ungil, ng ua el kora recognize, ng recognize el uase a conservation, a kede meruul a conservation le kid el omdasu er a rechad er a beluu. Me a lsekum ng mla mo taem el sebeched el open, e kede mo open er ngii. So, sel tia el compromise bill a diak el deny er sei kid el point el uase kid a rechad er a Belau a kede meruul a conservation, e kede uase kede sacrifice er chelechang, le kede omdasu er a klukuk. Ng diak el ua rebebil er a rechad el omdasu el uase aika di de close el diak a ulebengelel e diak a sebeched el mengal, aika diak el kired el mengang. So a kumdasu e sei a dirrek el kmal important en sei kid el belief er kid el uase kid a meruul a conservation, le kede omdasu er a rechad er a beluu. So sei kid a, aika kid a for those reason ak uase me ak ask el uase a rechad er a beluu el continue el outekangel e de one more year, And then e de release el kmal ungil report, me aike el guidelines el kmal mo clear e mo bleketakl, e sei kid e bo lsebeched el lmuut el open. El a, te dirrek el ngar er ngii a chad el ask el uase tia el ngera me ng mlo er ngii tia el llach, or sei kid el kulekoi er ngii el uase te kora uase tirka el chad er a Senate a dimlak lungil el omdasu e meruul er tia el llach, or dimlak lungil el mengedecheduch el omes a kora information el ua llach. So, se er a le kot el chad er a Senate a kora oker el uase ngera uldesuir el uase mla mo taem el sebeched el consider a open a omelai aika el ngikel a kmal mla medukl. A response a uase mainly for two reasons, e kede uluumerang el uase ng mla mo sebeched el open. A kot el uchul e ng se er a le close er ngii er a 2006, el mo er sei kid el taem, er sei kid el latest survey er a, at that time, tia mle last year se er a Senate a mesaod er tiang. Last year and 2 years ago, sel kot el propose er ngii a Senate. E a number a kmal mla medukl a kmal mla mo, kmal mla increase. So, aika kid, aika el numbers el se er a 2013, sei kid e ng ngar er ngii sel mle kot el rullii sel survey, el klou el survey el meliuekl er a Belau, el 118 sites. Aika el 118 sites a mla er a Ngeruangel, el mo er a Ngcheangel, el mo er sel Northern Reef, a bebul a Ngerchelong, e Desbedall me a Keiukl el mei er a Beliliou el mo er a Ngeaur, me aike el melekesokl er a chelsel a lagoon er a north me a tia el south. Aike kid a 118 site er a 2013. Se er a 2015 e ng mle 230 site, ng di ikang a kmal mle betok er ngii a milkedmokl er a north. Ng dimlak el equally distributed er a beluu er a Belau el rokir. E se er a 2017 e ng mle 213 sites, e dirrek el mla er ngii er a Ngeruangel, me a Ngcheangel, me a Northern Reef, me a Keiukl me a Desbedall el mei er a Beliliou el mo er a Ngeaur. So ng 213 site er a 2017. El a se er a doruul aika el survey, aika el kerrekerei er a Belau a ngar er ngii a kakerous el bedengel a, ngike el dua se ng kakerous el habitat. Ng ngar er ngii a melekesokl, ng ngar er ngii a ikrel, aike el dedu el uase ng fore reef, sel ikrel, me aike el back reef, aike el reef el ngar er a chelsel, me ng ngar er ngii a fringing reef, aike el di bereked er a beluu. So aike kid el kakerous el habitat e kede mle make sure el uase kede sample, or kede omechur aike el, ng dimlak di de tobed el uase me di debo er a ngar er a basio e de omechur e dedu el uase aika kid a ildisel a ngikel. Kede liueklii a Belau, e mle omechur el base er aike el kakerous el habitat el ngar er ngii er a beluu er a Belau. Le ldu me ng klou a ultutelel el di uaisei a kired el, le tang a patch reef a kuk kmal betok a ngikel er ngii, e a ikrel a diak el betok a ngikel er ngii, ng di a ildisel a patch reef er a beluu er a Belau a di sesei. Me a ldu me ng important el ng kired el account el mo er a ildisel a ngikel er a per habitat, me a size er a habitat. So se er a 2013, e aki a base er a kid el 218 sites, a mle ildisel a kemedukl a mle 140,359. 140,359. A ildisel a maml a mle 47,136. El a se er a 2017, sei kid el last el data el ki bla analyze. El a ng ki ngar er ngii a data 2019 el ki continue to analyze. A ildisel a kemedukl a mle 350,368. A ildisel a maml a mle 281,960. So, a lsekum ng meringel er kid a kora omes aika el numbers, a kemedukl a mle 149% increase er a ildisel a population er a 2013 el mo er a 2017. A maml a mle 498% increase er a 2013 el mo er a 2014. A lsekum ng diak el soam a percentage, e ng ua se a kemedukl a 2.5, two and a half times more er a 2017 er a 2013, e a maml a five, almost six times more a ildisel er a 2017 er a 2013. Sei kid a how much aika el populations have increased. So sei kid a ldu me se er a lemei a rechad er a Senate el oker el uase ng ua ngerang a population, ng uase ng kmal mla recover a population based on this information. Ng di chelecha kede continue el omes er a 2019, e sel bo lemerek a ikel date er a 2019 el uasei ng mla tmurk, a dai kang continue el lmuut el merael el mo er bab. So sei a one er a reason el uasei mla mo sebeched el consider el uasei mla mo, kele bla, sebeched el consider, sebeched el open er ngii e dolai for limited use. So sei a one er a reason. Another reason a se er a 2003. A le a 2003 tia before a 2006, me ng ki open omelai el mamle me a kemedukl. E mla er ngii a, kede mo dolu a se socio-economic survey, a ki mirrael aika el kakerous el beluu er a Belau, e mle randomly pick a blai, e oker er tir a kora uldesuir el kirel a ngikel me a marine resource. E a one er a question el dulker er a rechad a uasei, ng oingerang a last el mo ngar a ngikel. Le ng diak el soad el uasei ng se er a last month, ng ikal ng a rechad a obes me a mle question a uasei, ng oingerang a last el mo ngar a ngikel. And then a number two e kede uleker el uasei, ngerang sel ngikel el mo ngar er ngii. Almost a rechad el, almost everybody at that time dimlak a uasei mamle me a kemedukl. Te uasei melemau, te uasei tiau, te uasei kelsebuul, te uasei, dimlak a uasei mamle me a kemedukl. So sei kid el, so based on that, a rechad er a Belau er sei kid er a before a 2006, let's say 2000, ng diak a chad el di mekiis el se bo dosiik a mamle me a kemedukl el me dongang. Ng dimlak a chad el uasei a morael el mosiik a mamle me a kemedukl el dongang. Ng diak el normal el bek el sils el di mekiis el uasei bo dongang a mamle me a kemedukl. So based on that, a kumerang el uasei a ldu me ng kmal mle mereched el mo diak aika el population a commercial. A hotels me a restaurant. E sei kid el taem er a lorael el mo betok a tourist, sel klungel a mamle me a kemedukl el sebechem el nguu el mei, ng ngar er ngii a hotel me a restaurant el sebechel el merael. Ng diak el subsistence. So sei kid a ldu me se er a dirrek el klaumerang a uasei ng sebeched el sustain a lsekum kede di uasei ng di mengang for personal consumption or for traditional use, ng sebeched el sustain, ng diak el hurt er a population because of that. And then, of course, e sei kid el klou el klaumerang er kid el teleteled a rechad er a Belau el uasei kede mengereomel le kid el omdasu er a rechad. Ng diak dongereomel le kid el kmal betik a rengud er aika el ngikel. Kid a mengereomel le kede omdasu er a rechad el uasei ng kirel el sebechir a rechad el continue el enjoy e utilize aika el resources from now until the future. So sei kid a, so I hope a rechad er a beluu a mo diak el sal kora, I mean, mo diak el sal kora a uasei tirka el senators er kid a kmal mekngit el chad. Le ng diak el, a kumdasu er a senators a, based on this information, e based er sel uldesuir el uasei a conservation a kirel a rechad er a beluu, e te mle uasei me de consider a opening. So, el a se er a tia el bill el bo er a president el olak a comment, e ng mle betok a comment er a rechad er a Belau me a rechad er a outside, el scientist me a di rechad er a beluu. E a kumdasu a mla er ngii a rebebil er a rechad er a, especially ngka el ikrel Belau el dimlak lodengei aika kid el background. Le tekoi el kora mirrael a se a rechad er a Belau a kmal mekngit le tirka a sorir el open me kede menga aika el endangered species me aika di mo diak er a beluu er a Belau. So kumdasu e sei a, so of course e ng kuk mla er ngii tirke el colleagues er kemam el kim kaudengei me aki mle kau email me ak dilu er tir el uase oi, ng sebechemiu el meluches a babier, ng di at least them have some fact. Ng kora mo ikang mo luches a. Ng di ngar er ngii a rebebil er a tirke el chad er a outside el once they knew the background, e te mle understand el uase what we're trying to do, e mle ungil a recommendation er tir me a ngar er ngii aike el kora point el tir a brought up el kumdasu e ng dirrek el kmal el kired el consider. For example, aike el uase kede mekerang e rullii me ng diak el, because ng kora all of a sudden ng open, a rechad a kora semeriar, me te uase me di debo el di mei as much as we can. Ng di merekong sel ert a lak el ruchor e de stop. So aike kid a ikel, me a ldu me sei kid el tia el compromise bill ngar er ngii sel kora ikel a quota, a kumdasu e ng dirrek el kora ungil. So a kumdasu e sel kora kmal main el point el soak el mei er ngii a, Ng dimlak el mekngit el tekoi a omdasu a rechad er a Olbiil a lomdasu el uase me de open er tiang, bo lsebechir a rechad er a beluu el mle close since 2006, el kuk enjoy e diak lolemall er a llach, kede allow er ngii. E ng di ng dirrek el uase a ngar er ngii a ikel bebil er a ungil comment el bla dengai, me a dirrek el sel klou el sebekreng el uase ke lak a sebeched el sustain er tiang, me a kumdasu e tia el compromise a allow us el lmuut el continue el collect a data, e share those, e rullii a kmal ungil report me a recommendation, me a rebek el chad a mo diak el ngar er ngii sel kora sebekreng er ngii el uase kid a de open er tiang e kede di wipe out aika el rokui el population er a beluu er a Belau. A kumdasu e ng di ikei kid a ikel kora a mle soak el mesaod, ng di lsekum ng kora ngar er ngii a question er a data, me a kora sampling, me a lechub e ng kora other questions, e ng sebeched el mo discuss aikei kid. Kmal mesulang, Doctor Kolbui, di kumeklatk a rechad el orrenges er a Eco Paradise me a Palau Wave Radio. Kmo lsekum ng ngar er ngii a kom orrenges er a Eco Paradise me tia el Palau Wave e ng ngar er ngii a question er kemiu, e ng sebechiu el omekedong er tia el 488-5350. E Doctor Kolbui a sel rongesmiu e answer er kemiu. Tia kid a chimo er a dengua el mla mei, Doctor Kolbui, me de. Okay, me a ungil tutau, caller, ke ngar er a air. Oi, me a ungil tutau el eko er kau e Sadoi, kau me a Doctor Kolbui. Ak orrenges er a talk show e a Kolbui a kmal ungil a expression er ngii er tia el uldasu el llach el mo open er a season er aika el teblo el charm. Kolbui, ak orrenges er kau e ng kmal ungil a tia el bla mdigest er ngii me a public orrenges er ngii. E ngak a tia kid a uldesuek. Ke milengedecheduch el mo lmong e uasei ng ungil lmuut el mo er ngii a omesuub el kmal mo ungil e bo el tobed a ungil uldasu. E tia kid a kuk dirrek el ultuil er ngii e oumera er tia kid el tekoi el mo lekoi er ngii. E lak donguu el mo er a semum er a beluu er a Belau, Trokus. Mekull e mla er ngii a season er ngii, er a chelsel sils, ng diak a semum. Me a dirrek el chimong a chelechep. Ua bakelungel me aika el chelechep er a beluu er a Belau, a bakelungel er a ng diak er a beluu er a Belau, dirrek el mekull, dirrek el ngar er ngii a season er ngii, el minister er a, ng diak mle ta el open er ngii me ng mlo er ngii a omeruul er ngii er a beluu er a Belau. Dirrek el lomes e ng dirrek el mla mo diak. A belochel, me ng dirrek el mekull, e a domes er ngii ng dirrek el mla mo diak. Me tia kid el uldesuem el uasei ng kired el mo ungil subii tia, e merekong e otobedii a ungil uldasu me a rebeluu a mo ousbech er ngii. Tia a kuldubech er ngii el uldasu. E kmal mesulang e me ikang. Ke melemolem el mesuub e olsisechakl er a educate er a public, me kede mo er a ikakid el mo sebechel el protect a ikakid el charm, sustain el di ngar er ngii er a beluad el kemanget el taem. Me ikang, kmal mesulang. Mesulang. Mesulang, caller. E ng ngar er ngii a chad el dirrek el mla me comment er ngii el oker el kmo sei a aika el mamel me a kemdukl e ng sebeched el farm a lechub e kede omekeroul. Oi, ng ngar er ngii a rechad el oureor er a el ta er a lomekeroul a ikakid el mamel me a kemdukl. So, bai sel kora question a uasei ng ua ikel bek el charm el let's say a ua meas el kid a omekeroul, ng sebechel mo economically viable, e. Sei a ng ua ng kired el di, ng sebechel a di individual el chad el omekeroul, e a dang kmal klou a cost er ngii me ng meringel er a. So ng ua kirel a ko a di government or meklou el organization omekeroul e receive. Ng di ngar er ngii a ureor el kirel a ikakid el teblo el species omekeroul. Kmal mesulang, Doctor Kolbui, e. Ngar er ngii a caller. Okay, ngar er ngii a ta er a caller me de. Okay, me a ungil tutau, caller, ke ngar er a air. Oi, a mera el ungil tutau e Sado, e dirrek el mera el ungil tutau e Toktang. A ngar er ngii a bai kora uasei, a lsekum aika el kemedukl me a mamel a mla mo tela el rak el el omechell me a lak e ng produce. Ng diak el mad el ua el mo chuodel e mad me de lose a bebil, or a ua sei a number one el question, a number two a ua sei, aika ng di meliuekl er a beluu er a Belau, ng diak el bo ltobed el mo er a ta er a beluu. Me kede ua bekikl el ua sei a uchei er a lorael, or a uchei er a lemad, e kele sebeched el kmo a bebil. Sulang. Ng di ng uaisei a rokui, a mamel me a kemdukl me a rokui el charm a ngar er ngii a ikel, le ngar er ngii a mechell, le ngar er ngii a kuk survive me a ngar er ngii a mad. Ng di aika el ngisel a ngikel a di one el ngikel e mung thousands, hundreds and thousands of eggs. So, ng diak el ngii el rokui a survive, e ngar er ngii a ikel kuk survive mo mekekerei el ngikel, e a ikel mekekerei el ngikel a diak el ngii el rokui a survive, ngar er ngii a ikel survive. So, ngar er ngii a natural mortality. Ng di sel kot el klou el mle mortality el mle face er ngii aika el ngikel er sei kid er a uchei er a 2006, a sei kid el fishing. Tia el omelai er ngii, e olterau er ngii. Sei a mle klou el mortality. Me se er a de stop er sei, e even though ng ngar er ngii a natural mortality, e ng di ng mle sebechel el increase el. E dirrek el sei kid, kede di mle stop er ngii, we see a huge increase, me a rechad a mo under a se ngera me kede di mle stop er ngii, ng dirkak el sebechel el mechell el mo klou, e kmal di mle kiu el mereched el mo betok a population. E sel survivor a ikel sub-adult, a ikel kora mekekerei el dirkak el sal kmal mo meklou, e se er a lebo el mekull a dolai, all of a sudden, ng mle betok er a ikakid a survive el mo adult, el mo tuobed er a ikrel, el mo betok a does. Er sei kid er a, after a de close er ngii el di mle telkib el taem, me ng mlo betok a does. And then, a mamel me a kemdukl a mainly ng di merael er a Belau, ng diak el, I don't think el uaseng kmal mo er a cheroid, maybe a ngisel sel lomechell, e ng locha sebechel el mo brius el mo er a cheroid, ng di aika el adult populations a mainly ng di merael around Palau. Oh, it's remind me, Salvador, dirrek el sei tia kid el compromise el bill a dirrek el kmal ungil aspect er ngii a uase sel domdasu a open e ng kired el make sure el uase ng diak dolai er sel temel omechell, me a lechub a ikel ngar er ngii a omechell, le a Belau a report, a scientific report, e ng a Belau a sel kot el klou el known spawning aggregation er a kemedukl er a beluulechad. Dirkak a ikel bla el report er a other places a ngar er a hundreds, me a maybe tens, a Belau thousands. So ikakid a dirrek el kired el make sure a sel open e uase ng diak kobrai er a ikakid el bo er ngii a kemedukl el omechell, me a lechub e ng sel taem el ngii a omechell. Sulang Doctor Berbuu. E ng ngar er ngii a rechad el dirrek el mesa sel uldasu el mo llach sel referral letter er a president el louchais er a CITES treaty el kid a member er ngii. Me a dirrek el mla er ngii a comment el mla er sel chimo er a chelechad el omekedong er ngii el kmo ng International Union for Conservation of Nature me a Natural Resource. El dirrek el ouchais el kmo aika kid el kemedukl me a mamel a mla mo endangered species. Kid, tia kid el llach el doruul er ngii. Ng diak el bo el temellii a llechul a ta er aika kid el chelechad el kid a kumerang el kmo kid a member er aika kid el chelechad. Ng ua ngera mo omes er ngii, ng ua ngera ta. El a Salvador, a CITES, sei a Convention of International Trade on Endangered Species. Trade, sei a keyword. So, a uel me ng CITES, a use me ng CITES, aikei a diak losaod er a teletelel a chelsel a beluu. Mesaod a trade. Me a merand me ng CITES. Ng CITES species. So basically, ng diak el sebechek el nguu a merand el otobedii el mo er a Guam, le a Merikel a member er a CITES me a Belau, me te nguu. Me a lsekum kede nguu el mo, ng kirel ngar er ngii a permit el CITES, el permit el government a issue er ngii el uase tiang a mle cultured or is for research. Same thing, aki me ng dirrek el CITES permit, a ldu me sel ikang ng kirel aquaculture. So a CITES a Convention on International Trade of Endangered Species, mesaod a trade er a beluu me a beluu. Ng diak losaod er a chelsel a beluu. So like I said, a use me ng ngar er a CITES, a uel me ng CITES, a kim me ng CITES, ng di ng diak el affect er a, I mean, ng diak el affect er a llach er a chelsel a beluu. A IUCN, me aika kid el, aikel IUCN sel list a species el uase ng endangered or threatened. E ng omes er a range er ngka el species er a beluulechad el rokir. E uase most er aika el places e ng kmal dikeang. Ng diak lomes er a chelsel Belau. Me a lsekum ng di ta el Belau a ungil a population a beluulechad el rokir er a Ngiang is endangered, no matter what. Ng diak el affect el rest er a beluulechad el rokir a. So, aike dirrek el, so say, and then IUCN is basically just a listing. Ng uase aika kid a ki mla mesuub, aikang across the range, ng kmal mla mo kesai, me tiang a endangered or tiang a critical. Mo extinct er a. So sei kid a, aike kid a kuk ikel listing er a IUCN. Basically, te assess er a species er a whole range er ngii, e omes, ng diak lomes er a chelsel Belau. So ng diak a uase a mamel er a chelsel Belau a threatened. No. Mamel a beluulechad el rokir sel whole range er ngka el ngikel, sei a basis er aike kid el classification. Ng di, that's also a ldu me ng kmal klou a rechad er a ikrel Belau a kmal concern. Ng kora uase ng one er a few places er a beluulechad el kmal kuk ungil aika kid el, I mean, ngar er ngii aika kid el population er ngii me a ldu me ng kmal betok a rechad el kora kmal bekikl. So, of course, e tia el kora burden er kid a rechad er Belau, le ng ua beluulechad el rokir el kora olengeng er kid, ng di a kumdasu e, like we've always said, el uase a Belau a kekerei el beluu, ng di aika kid el teletelel a tradition er kid er a rua bul me a omengereomel er kid a dirrek el mla kora example el mo er a beluulechad. Sel ika el uase ng kora beacon, ng kora light, mato, matong, atong, er sel chad a kora blechoel omes el uase a Belau, a ldu me ng dirrek el kmal klou a comment er a ikrel Belau el mei. Mesulang, Doctor Colby, ng ngar er ngii a ta er a caller e di remind er a rechad el kmo kom orrenges a Eco Paradise FM, e tiang a live el broadcast el okiu sei me ng sebechir el omekedong er a 488-5350, okiu er a ngii el di question el mo er a Doctor Colby me a lechub e ng comment. Ng ngar er ngii a ta er a caller e Doctor Colby. Ke ngar er a air e caller? Me a ungil tutau e Salvador me a toktang. Me tiang, a kulerrenges er ngii el uase a ultuil er a omesuub e ng ua le bla bo el betok a kemedukl me a mamel er a Belau, ng uaisei er chelecha el taem. Ng uaisei. Uaisei, ng ua le betok. Ng ua le interesting, le sel bo er ngii tia el llach el bul, e ng dimlak el stop er a rechad el ngar er a chei el melai. Me lmuut er a chelsel te di melai, e ng di ng kora kmal interesting sel uase ng mla mechell el mo betok. Me ng kmal ungil, me ngak a di kumtok er ngii, ungil. A di ongtik a se tiang diak el mo next year el bo el llach, kora year election. Tia isel ta el bechal llach, e ng klou a campaign el mo er a ikrel Belau, me ng kmal mo betok a omenged el di melai aika kid, aika kid el kmal sorir a rechad er a Belau el mengang. So, kom kora di uldasu e kom kmal mesulang er a ungil show. Oi, se er a, ng mera el uaisei se er a lekot el close, e ng mla mera el mo betok. E a kumdasu e, like I said before, el uase, of course, kid a medengei ng diak el 100%. Maybe ng ngar er ngii a kora ta el chad el omerbart er tir el mlai. Ng di kumdasu el uase sel kmal drive er a decrease er a demand a commercial. Le ng, ia, ngak a diak sal chad er a omenged me ak mle blechoel ngar er a fish market, e sel debo ng blechoel, se er a uchei er a 2006, e te uase aika a ngera el hotel a mla mei, aika a mla mei. Sei kid el klou el demand. So ngak a kmal oumera el uase, sei a kmal uchul e ng drive down a. E sel both er tia el compromise el llach, me sel compromise bill me aikang a kmal meketeklii el uase ng diak a export, ng diak a olab el mo er a ikrel Belau, e dirrek el kmal bleketakl tia el compromise bill a kmal uase kmal bleketakl a lebo er ngii. E sel idea el uase, a dongiil mo next year a dirrek se ngar sel compromise bill. Ng uase ng sebeched el lmuut el kmal mo rullii a ungil report, e omes aike el kora ungil recommendations el mo er a minister, el uase aika kid a sebeched el kudmokl el kmal, kede kmal kora nguu a de take a extra step el kmal ensure el uase ng kmal diak bo el dokngemed aika el di mo diak er a beluu er a Belau. Mesulang, Doctor Golbui, a lsekum kom orrenges er a Eco Paradise me a tia el Palau Wave, e ng sebechir el omekedong er a 488-5350, e oker a questions er kemiu me a comment er kemiu el mo er a Doctor Golbui. Ke mesulang, Doctor Golbui, e sel referral bill el bla lodureklii a president el mo er a Olbiil a dirrek el olengit er tir me lechitii sel ngiul a mamel el mo diak loldimukl er a kmedukl. E merekong e osisiu el taem e ng dirrek el rullii a mamel el ngar tia el kmedukl el mo ultuil er a ikel omesuub. Se ng dirrek el rullii me ng mo sebechel el oteruul. Me a lechub e tia el osisiu el bill a diak el kengei a oterullel. Oi. Ng diak, kmal bleketakl el uase ng diak a no commercial. Aika di mo er a aike el kora traditional use, sel compromise bill. Even me sel original bill me ng uase ng diak a oterul for personal consumption, which I think is really good el uase ng kired el rullii el uase ng enough el me di dongar er ngii, e lak dolterau, e de continue el omes er ngii el uase ng sebeched el sustain er ngii, or ng kired el lmuut a llach. Sel iker a kemam el understand el uase, ire me di domes er a kemedukl, le even though ng dirrek el mla mo betok a maml, ng diak el ua population er a kemedukl. Ng kikesesei er a kemedukl, me ng sebeched e dirrek el a maml a diak el ua kemedukl el blechoel mo betok el mo kmak e omechell, ng kora di, ng di teblo el maml a mo kmak e omechell, me ng uase me de lmuut el omes er a maml, e ire de sebeched el open a kemedukl, e de continue el omes er a maml. Ng di sei kid el mo taem el domes el uase ng kmal mla mo, mla continue el lmuut el mo meklou, and then e de consider opening it. Sebeched el mengkal kolem er a er. Me a ungil tutau, kolem er a er. Oi, me a ungil tutau. A kurrenges er tia el llach me a ungil, ng di ngak a ta er a chad er a omenged. A kemedukl er chelecha el taem a, even a, te di nguu a lookout. E kmo kemong me ke mesa ildisel a kemedukl, ng diak mesa sel end er ngii. El tia el mo er a Ngeremdiu, el mo er a sel ngar er ngii a diall er a. Ng di kemedukl el mo obedul a Beliliou. Kmo kom ta el mo tuak a sel kemiu e mo er a chelsel a daob, me kom mesa a chelsel a daob. A maml a kumtab e ng telkib er sei. Ng di kemedukl a kmal, ng diak el sebechem el mesa sel ulebengelel. Di sei kid a tekingek e merekong e aika el kemedukl a remeklou el chad er a ngar er a mong a se ng odimir a remechas me a rubak el mla mo diak el sebechir el ringel tia tund el mo medengei el uase tia tund. Me kede di omull er ngii el mo er a ngerang. Okay, kom kmal mesulang e ikang. Ng diak, kmal ungil comment e Salvador, a ldu me sel doruul a survey, e ng diak di debo er a one el basio el sel omechell er ngii domechur, le ng mo, a ldu me ak uluuchais el uase ng Belau el rokir, e bai kakerous el habitat, e le ng soad el omes a number for the whole. Ng di ng mera el mla mo betok. And that's what the data says. So, ngike el caller a mera el right, mera el mla mo betok, le data shows that. Ng di ng dirrek el kired el, a kumdasu e sei kid el uase kede nguu a precautionary principle, e sel kid el rokui a medengei el uase kid a agree el uase aika keled a rechad er a Belau me ng kired el mo mengang. A bai sel de kora ngar er ngii a disagreement er kid a uase ng oingerang e ua ngera teletelel. E sei kid a kired el sort it out. Ng di kumdasu e kid el rokui a rechad er a Senate me a President me a rechad er a Belau el rokui, almost everyone a oumera el uase kid a kede mle mengetmokl aika el charm, le ng dimlak domdasu el uase ng kmal mo betok e kid a di mechell. Ng kede ulemdasu eventually e kid a rechad er a Belau a sebeched el mo mengang sel betok, ngii di lak di dekal mo diak me. E sei kid el uldasu el uase di rechad er a beluu e lak dolterau, a kumdasu e sei kmal ungil part er a tia el llach. Sebeched el nguu el ta kolel. Ke kmal ungil tutau kolel ngar er a er. Oi, kmal ungil tutau. Ak kmal oumera er tia el lolekoi er ngii el chang, el uase ng mera el mla mo betok a kemedukl. Ng di ngar er ngii a recommendation er ngak. Ng diak me dousbech er kau el rullii a amendment er sel bill, el mo sebeched el culture. Mo sebeched el culture e aika kumerang el uase aikang a di beot el mukeroul. O, le kumes aika el me lmuut er aika el mo er a bkul a keburs, me ng ngar er ngii a ngar er a chelsel. El ker. Me ng kede di rullii sel bill el mo sebeched el culture, e a rechad a mo start el culture. Me ng mo diak di doldak er tia el ikrel a uriul. O, tirke el sorir kuk oumakit, a sebechir el mereng a udoud, me ngerang e meruul er a klou el ureor el kuk kirel, ua el teblo el ngikel, el teblo el ngikel a osisiu el environment a sebechel el dubech er ngii. E sel domes aika el mo kmeed er a beluu, e ng betok a ngelekel a ngar er a chelsel. Me a kora di olengit er sei kid, bo lsebechel a Olbul make a recommendation me a rechad er a Senate me a amend er ngii, bo lsebechel el culture. E a dirrek el lmuut el tang, a lsebechel e tia el conservation er kid. Bo el ngar er ngii a ngerechelel el conservation el reproduce aika el klalo el release er a daob. E tia di conservation el a di waste a udoud e merekong. Sei kid a soak el kmung e kom kmal mesulang. A kumdasu a one of the kora priority er kid a rechad er a Belau a se the promote a ua aquaculture me a agriculture. So kumdasu se diak el controversial issue a lsekum a chad a soal omekeroul a ngerang, kumdasu e ng diak el, ng di lsekum ng mekngit er a llach e sei kid ng locha kired el rullii el uase ng mekera el rullii me ng mo sebechel. Ng di kumdasu e that wouldn't be a controversial, sel uaseng, ng diak el kired el conservation e di omekeroul e di mengoit, tia dirrek el kmal ungil a lsekum ng practical, ng di sel cost er a omekeroul e ikang e a bai kmal way, way more er a de try el kora manage. E sei kid tia el mla metik er ngii el kmal ungil example, uase a lsekum kede mengetmokl a ikang mo betok. E sei kid ng sebeched el ousbech. Ng di ng dirrek el ungil uldasu le ng ngar er ngii a bebil er a places el chad a try el omekeroul e reseed, e sometimes e ng successful, e sometimes e ng ngar er ngii a issue. Ng di, so. Mesulang, Doctor Golbui, e di kumeklatk a rechad el omereng er a Palau Way me a lechub e ng Eco Paradise er tia el talk show el obengkel a Doctor Imnang Golbui. El ngar er ngii a kermiu el sebechir el omekedong er a 488-5350. Ka medung sel ta er a koller e, Doctor Golbui, e. Ke me a ungil tutau a koller ngar er a air. Oi, ungil tutau. Ak ngike el mle call. Tia kid e Golbui a kurrenges er kau a telkib el diak el accurate sel survey, ng di dilu el bek er a Belau el oker er a chad el uasei, ngera mle ulebongel el omengar er ngii er kau, ngera el ngii el omengar er ngii. Ng diak a chad el mo oker er ngii el mengar er a mekull e subedau el uasei ak milengar a uel, ak milengar a kebedukl, ak milengar a maml. Le 2003, a maml me a kebedukl a mlo mekull er a 2006. A ldu me a kulusbech er sei. Sei kid el taem e ng kmal diak a mekull er a maml me a kebedukl. Le maml me a kebedukl a mlo mekull er a 2006. So ng dimlak a reason er a rechad el omulak el uasei, dongang, le ng di mle ua bek el ngikel dimlak el mekull a dongang. Ak mle miss er sei, ng di sel survey a mle 2003, a maml me a kebedukl a mle close er a 2006. Ka le bo merek e. Okay, me ng uaisei. Ng di chelecha el taem, e ng di osisiu el teletael a doruul er ngii. Aika kid el rokui el mekull er a llach, ng di a rechad a di mengang. A rechad, tirka el ngar er a bab el chad er tia el government, a di mengang a kebedukl me a belochel me a tirka el ngar er a beluu a omes el olab el omesterir me te omechar. Me tirka kid el chad er a ngodech el beluu, a kumes er a Facebook, e ngike el oungerachel er sel mle hotel el kirel el mo er ngii er a uchul a did, a melebodeb er a delal a maml el ua kmo te mla nguu el mo terur er ngii. Me ak mo ngka ng diak el blsir, ng oeak tia el ngar er a Facebook el ngike el hunter. Oi. Belau, ng mla bai ng mo kired a chad er Belau el smisichii a enforcement. Omeliul aika el mekull er a chelsel a daob, mo a wildlife a mo ungil a urerel, merael, ng diak di le ngar er sei el monitor er a airport me a rechad er a, I mean, a marine resource. Lomdechem er a airport, e a rechad er a omenged el omekoad er ngii er a daob el me menga er ngii me a loldurokl er ngii. Sei a di comment, e kmal mesulang e mechikang. Also, yeah, so just clarification, er sel 2003, e ng diak a reason er a chad el milengak a medukl, a se ngak a milengak a medukl, e ng sei kid el taem e ng diak el mekull a omengal kemedukl. A ldu me ak mle mention a 2003, le kemedukl a mlo mekull, ngii me a maml er sei a 2006. Mera el issue a mera el enforcement. Ng kired el mo mesisiich a enforcement. Engdi ng dirrek el, a ldu se tia el kid el compromise el bill el mle propose er ngii a president a dirrek el kmal ungil el lolia sel reward er a rechad el ouchais. A kumdasu e ng diak el kmal uase ke mesa a chad er a blim el milngang e bo mreport, ng di bai kmal klou a ultutelel a kid el make sure aika kid el business a diak lolai el olterau. Me a lsekum ke melsa a kora restaurant me ngike el lolab, e sei kid e ng sebechem el report, and then ng ngar er ngii a reward. Ng di a kumdasu e ng dirrek responsibility er kid el rokui el chad er a Belau el uase ng kid el rokui a kired el sacrifice, me a lsekum ng ngar er ngii a rechad el kora olterau er a ngera el market, or ngera el restaurant, or ngera el hotel, e ng kired el ouchais me te mong me ng mo diak el uaisei. Sebeched el nguu ngka el call. Ke me a ungil tutau, call er a Ngaracher. Oi, me a ungil tutau. Ng kede kora di meruul tia el llach el kora di mo kirel kid a rechad. Tia el llach el bo loruul er ngii. Engdi sel domes e kede kuk kmal di kora kerekikl er kid a rechad. E sel domes er tia el sewer line el mo tuobed er a Ngemelachel, e se er a record er a 80s, a chelsel a ngar, a iumd a mla mo er a ulong. Me sei kid e mengedecheduch er a 19 telang, e me lmuut er a chelechang. Me a uaisei, a lsekum a iumd a mla mo er a ulong, ng kirel el ta er chelechang el ngar er a 20 er chelecha el rak. Me a uaisei, tia el mo tuobed er a daob el iker a sewer. Me se, le sel bo delengelakl el mo er a bedul a Kuabesengas, me a lechub e delengelakl bedul a Fisheries, e ng kora omibiis el kora omeldakl el salad oil el mengetrakl a bulbedil el mong me a demei, me ng uaisei. Me a uaisei a bur se er bab, a bur se er a telemellel er eong el ua ngerang. Aika ng diak a chemicals el ousbech el mo er a sewer line. Ng di direct el dach el mo tuobed er a daob. A dang ngar er ngii a kora chemicals el, me a lsekum ngar er ngii a chemicals, e ng diak bo letemellii a debel Belau me kuk bo deruul a llach el kuk kirel a sewer me lak lolemall er a btid el lak lolemall er Belau. E de stop er a rechad el mengang me longang, e bo derellii a llach el mo mesisiich me rellii a sewer line el mo ungil me lak lolemall er a debel Belau me di dacherot el meruul a llach el kired, e diak derellii a llach el kirel a dichil Belau. Ng kired a mo osiik er a ta er a chad el me mo omes er a btil Belau. Le kid a bai sel vision er kid a kmal di omes er a llomes e diak desa a btil Belau, me ng kired el mo osiik er a ta er a scientist el me omes a btil Belau, ng locha klsakl a btil Belau, le ng diak a chad el mes a btil. Kom kmal mesulang, thank you, bye. Tia el kmal ungil, Salvador, kuk mle mei a rechad er a PPUC me losaod er sel beches el design. Ng di aika el iumd, aika el algae, aika el algae a ngar er a beluulechad el rokir. A ngar er a Ulong, me a ngar er a Ngerchelong, me a ngar er a Helen. So, unless ng, and then aike mo mad e kuk mo dubech. So, kumdasu e ng meringel el uase sel algae er a Ulong a mla er a Ngemelachel e mo er a Ulong e mo er a. Ng di se kuk kumdasu a rechad er a, se kuk mo er a rechad er a PPUC, tia el treatment. Mesulang Doctor Golbuu, e mla er ngii a press conference er a se er a ongedei el ureor el a Minister Umiich Sengebau a dilu el uase tia el, aika el kemedukl me a maml a dirrek el kmal klou a bo lengesuir er tia el environment. Aike ng kmal urerel er tia el chelsel a daob el omomes er tia el omesuub. El a kemedukl a aike el doseng bioeroder, ng di ua kmeed el mo er a ureor er ngii er a ecological ureor er ngii a kmeed el mo er a ua otordo. Aikang a ua el kora, el a rechad a uase ng menga merand me a bad, basically ng ua el melai er sel weak substrate, let's say, ng tilang er a klel weak substrate. Sel bertakl el kora bechitechut, el diak lungil dubech a merand er ngii, e nguu el kolii, me ng di mo sel medecherech el kmal ungil bo er ngii a merand. Sei kid a. Ng di sel kmal imis el klou el ureor er a kemedukl, especially kemedukl, tia el produce a chelechol. Oi. Ochol e ngka klou el tia el substrate er tia kid el bertakl a longa er ngii, e mei a chelechol. Me ng, ak mla bes ng di ngar er ngii a estimate el uase how many, tela el ikang el tons of sand are produced. Le ng, so ng ua el important er a maintenance er a reef, el dirrek el promote a recovery er a, let's say after a disturbance, kuk mo er ngii a eolt me a ngerang, e a rua kemedukl me a rua otord a ikel meklou el sebechel el mesab er tia el bertakl e rullii el mo ua el kora mo clean e mo mesisiich, me ng sebechel a merand el mo ungil dubech er ngii. So, ia, ng uaisei ng klou a ecological role er ngii, me a ldu me sei kid a kede el mo kerekikl el uaseng ng kuk diak di dengal mo diak le ng ngar er ngii a bo letemellii er a bertakl. Me mesulang Doctor Golbuu, ng ngar er ngii a bebil er a omesuub el tilobed er a uchei el ouchais el kmo tia kid a climate change a dirrek el uchul e mla merael el mo diak a ngikel. Aika kid el data el molai me a research el moruul er tia el PICRC e ng sebechel ngar er ngii a kora ochotii er kid el kmo se tia el climate change a dirrek el uchul e aika el kemedukl me a maml a mera el mo diak me a lechub e ng change a ikel basio el kiei er ngii me a lechub e ng habitat er ngii. Me uaisei a most er a ikel omesuub el mla tuobed el uase a Belau me aika el beluu er a Pacific a mo reduce a ikel dose catch potential by certain percent, aike a based on modeling. Kede kora omes el uaseng, ua kede omes el uaseng ngera el temperature me a ngera el basio el kiei aika el ngikel, e predict el uase a lengasech a temperature el mo mekeald e ng mo ngera el affect er ngii. So a ldu me ng one of the things that we're doing a ngar er ngii a ikel monitoring stations el meliuekl er a Belau el de record a sel uaseng mo mekemim a daob, me a dirrek el record a temperature. Me ng sebeched el sel domes aika kid el change, e kede mo sebeched el omes el uaseng ngerang a due to fishing, ngerang a due to climate change, ng kora mo try to figure out. Le like I said, a most er a ikel studies el predict el uase a changes er a ildisel a merand me a ildisel a ngikel a based on modeling projections. Mesulang, Doctor Kolbung, dirrek ngar er ngii a ta er a call me a dengel me a. Me a ungil tutau a call er a Ngaracher. Oi, a le kuchais er a toktang, toktang a kureng sel kak a, kede diak msodii sel di el kemedukl er a el. A chelsel a ta el rak, e ng ortii a 1 cubic yard el. Oi, sei a da er ngii ngka el charm er a chelsel a ta el rak. E kmal mesulang. 1 cubic yard. Ak mo, I know el uaseng kmal klou, ng di ng diak kuba sei kid el exact number me ng mo. Kmal mesulang a call er e ng kora di medechel a 10 minutes er kid e mo merek tia el talk show, me a lsekum ng ngar er ngii a somiu el oker el mo er a Doctor Kolbung, me a lechub e ng comment er kemiu e ng sebechir el omekedong er a 488-5350, a omorrenges er a Eco Paradise me tia el Palau Wave. Kede mereng a suliu a rechad er a Eco Paradise el mlo sebechir el dirrek el live er tia el live broadcast er chelecha el tutau. E a kuluuchais er uchei, Doctor Kolbung, el mla sei ikel el data me a survey el meruul a milai er a 218 el site. Aike el site ng ngar er ngii a kora ochotii el kmo se ng ngar er ker a kora kmal klou er ngii aika kid el mamel me a kuk kemedukl aika ng osisiu a blil me a lechub e ng kora kakerous a basio el kiei er ngii. Oi, kmal, because each el site e kede mei ikel dua se ng GPS coordinate, me kede medengei el se ng exactly ngar er ker, e dirrek el each site e kede mle classify or kede ulemes el uase tiang ua ngera el habitat. E dirrek me ng sebeched el, so ngak a mle combine a ikel information el bla kpresent a mle combine er a Belau el rokir. Ng di ng sebeched el mo kuk di compare a Ngarchelong me a Oreor me a Beliliou, because we have the data from those places. Ng di sel sometimes ng fewer, a ikel mekekerei a refer er ngii a mekekerei a sample, so it's not as good. That's why kede combine el mo er a whole Belau. Ng di we can look el uase ngera el ikel habitat a kot el betok a kemedukl. In fact, I have those el uase ngera el a fore reef, sel ikrel. Sei a mle kot el betok a kemedukl el debetik er ngii. E dirrek, e a kuk se a 2017, sei kid el fore reef, a kot el mle betok a kemedukl. Ng diak, fringing reef, fringing reef, a ikel melekesokl. A mle betok a kemedukl, a mamel a mle betok er a ikel patch reef, a melekesokl. Ng di sel domes a size, a kot el, oi, ng patch reef me a patch reef ng melekesokl. Melekesokl. Oi. A patch reef a ikei a kot el betok, kot sel dodak a ikel rokui el melekesokl er a beluu er a Belau ng kmal mo klou el area. Ng 28,399,000 hectare. A bo ldodak a patch reef er a north me a tia el keiukl, me tia el south Oreor, Oreor el mo er a Beliliou, ng kmal betok a patch reef. Aike ng blil a kemedukl a. Aike el survey er aike kid el patch reef, se 2017, e ng mle betok a patch reef a mle betok aika kid el kemedukl. Me a back reef me ng dirrek el mle betok a kemedukl. A back reef a ikel ngar er a chelsel, a ikel ngar er a chelsel a. E a maml a mle betok er a patch reef, e sel ongerung el mle betok er ngii a fringing reef. Aike el kerkel di bereked er a beluu or di bereked er a bkua el bab. E dirrek el, and then e dirrek el sebeched el omes by size. So there's a lot of data el sebeched el kuk omes el uase ngera el habitat a kmal betok a ua ngera size er ngii, me a ua ngera el basio. So there's more information. Di we collect all this data, me ng sebeched el omes el analyze aika kid el betok el kakerous el information. E a sel domes er sel referral letter er a president el mo er a Olbiil er a Kelulau e, tela kora last. E ng ouchais el kmo se ng tiang a, tia el llach a mo mekngerchelii a obis er kau el kirel mo meruul er a written report el ouchais er a teletelel me a ildisel aika kid el maml me a dirrek el kemdukl. Tiang a omomdasu er ngii e ng ngera chelsel tia el ngerchelel a urerel a PICRC, me a lechub e ng ngar er ngii a capability er kemiu el sebechiu el rullii e ngosuir a policy makers er a Belau el kirel sei kid el uldasu. A kumdasu e ng kmal, aika kid a ikel kmal ochotii el uase ngera uchul me ng a rechad er a Belau a mle sorir a lebo er ngii a Coral Reef Center el sebechel el meruul aika kid el omesuub. Me ng ngar er ngii aika kid el information me ng sebeched el rullii me a kmal mo ungil report, me ng sel kora sebekleng er a rechad er a beluu a ua el kora mo diak el sal, me a rechad er a ikrel Belau, mo diak el sal bekikl el uase a rechad er a Belau el a di kmai aika el di mo diak er a beluu er a Belau. E dirrek el base er aika kid el data e ng sebeched el give a exact el, ng diak el exact, ng base er a kora, ng sebeched el estimate el uase tia kid a ungil quota el, so ng lot of information possible because we have this data. So, kumdasu e ng kmal, it's a important role er a center el kirel meruul aika kid el information el help er a rechad er a beluu me a rechad er a olbiil me a re ministers. E sel kumdasu e sel referral a se ng center a rullii el report e mo er a minister, e a minister a sebechel el rullii el di osisiu me a lechub e ng mo er bab, ng di ng diak el sebechel el mo er eou. So, lsekum ng lese a center a recommend el uase 100 el kemedukl, e ng diak el sebechel a minister el uase ng 50. Ng bai sebechel el uase, ng diak, lsekum a center a se ng 100 el kemedukl, e a minister a diak el sebechel el uase ng 200. Ng bai sebechel el uase ng mo 50. Ng sebechel el mo er bab er sel recommendation er a center, ng di ng diak el sebechel el mo er eou. Sebechel el mo meringel, sebechel el mo meringel, ng diak el sebechel el mo beot er sel recommendation er a center. Mesulang, Doctor Golbui, kede kora dilu el uase tia mo last e, ng di ngar er ngii a one a kolel sebeched el mo. Okei, me a ungil tutau a kolel ke ngar er a air. Sa belkul a kmo mla, aika mla mo betok me ng mla mo kired el omekoad. E bai lak momekoad e aika dimlak a ngera el temellii el mei er a rechad. Sulang. Ia, me ng dirrek el kuk betok a rechad er a ikrel Belau el dirrek el oumera er sel uase aika el ngikel me a ngera kirel di medechel el diak dorutech me a diak dongerang, ng di telkib el ngodech er a kuk uldesuir a rechad er a Belau er a irechar. Ng di ngar er ngii a rechad el kuk oumera er sei kid el kakerous el uldasu. E Salvador, ng uase sei a kora ungil point el a kid tia el mo close. Me a kumdasu a most er kid a sel kora kmal, when we go deep inside, sel fundamentally kid el rokui a osisiu a uldesued. Kede osisiu a uldesued el uase ng kired el mengetmokl, le kid el omdasu er a rechad. Ng kired el sacrifice, ng kired alta kede locha mo telkib el metacherbesul er chelecha el sils, le kede omdasu er a klukuk. El uase sebechel ngar er ngii aikang er a klukuk, er a ngeleked, a sebechir el dirrek el mo enjoy. So kumdasu e kid el rokui a di agree with that, a president, me a senate, me a rechad er a olbiil, me a most er a tirke el chad el mle provide a comment. Me ak, I hope el uase kede mo sebeched el support er tia kid el compromise bill. Of course, ng ua el kora kmal el ua close el sebekreng me sel compromise, el dum a kmo se ng compromise, ng ua el kora delongelel a sel mle proposal, me tiang di ng ua el kora rullii er tirke el chad el kora kmal suebek a rengrir, me kora mo diak el sal suebek a rengrir, e uase tiang a sebeched el kudmeklii. E a kumdasu e Salvador a sel kora sebekreng er kid er a uldesuir a rechad er a ngodech el beluu. A kumdasu e ng diak el kired el bekikl, e bai kired el mo ungil a rengud el el uase kemam el chad er a Belau, sel ki bo mopen er tia el kemedukl el mo sebeched el melai er ngii, e aki mla ouchais er a rechad er a beluulechad el uase tia kid a sustainability. Tia kid a purpose er a conservation. Kede mle conserve, e chelechang mla mo enough, me kede ki continue el conserve, ng di ng sebeched el allow er a rechad el. E a kumdasu e sei a ungil message le ng te betok a rechad el maybe te kora mla mo feel el uase kid a kmal di chimo a charm me a dellomel me a merand, e mla bes el uase tia beluu el ngar er ngii a rechad el kiei er ngii el ousbech aika el resources. A kumdasu it's a good message. E a bo dungil el ouchais a information, e present a information, a kumdasu a resechelid er a ikrel Belau a mo support er kid, me a rechad er Belau a mo ungil a rengrir er a tia el uldesuir a rechad er a Senate el uase mla mo taem el domes er ngii, me sel uldesuir a President el uase oi mla mo taem, ng di me de sal kmal mo kerekikl me ng diak de temall aikang. So I hope e ng di mo ungil besul e ak dirrek el kmal oureng a sulem a Eco Paradise le kumdasu a mo er ngii a betok el kora a lot of the misunderstanding me a disagreement a kumdasu e ng arise le ng diak dungil mengedecheduch. So tia kid el bill mlei me a President el kuk tia refer er ngii e mla sebeched el discuss aika kid el issue. E a kumdasu e sel sal mo omes er ngii, ng diak de auanai, kid a di osisiu a uldesued. Ng di sei kid el uase how a kede mengetmokl er ngii a sei a kora mo ngodech, ng di kid el rokui el soad a ungil el mei er a rechad er a Belau, e soad el diak de lose aikang forever. Kmal mesulang.